Mo tenir a fer enn pwin de pres set apremidi a la swit de kominikasion di rapor de la komision danket ki nou ti institie lor ladrog, le rapor Lam Shang Leen. Li bon mo sitie avan tou le kontex. Kan nou finn vinn o gouvernman, tou dimoun kone ki enn de nou bann priorite, sete le konba kont le trafik de drog. Kifer? Pou la sinp rezon, se ki lanpler konsiderab ki ladrog ti'nn pran a Moris, mo bizin dir, ti'nn ariv a son apoze. E zot pou rapel ki sou le gouvernman travayis, a plizier repriz, nou ti dan lopozision, nou ti fer reket pou institie enn komision danket, e a sak fwa, le dokter Navin Ramgoolam non selman ti'nn refize, me ti'nn banaliz problem ladrog. Donk, an zilye 2015, le gouvernman inn met sir pie enn komision danket prezide par lansien ziz Paul Lam Shang Leen avek de aseser, e nou donn li tout le resours neseser pou li kapav fer enn lanket aprofondi lor ladrog a Moris. Komision finn koumans so bann odision le 4 novanm 2015 e finn abat enn gro travay. Zot finn interoz plis ki 300 dimoun e zot finn tenir zot dernie sesion, zot dernie odision an mars 2018. E par laswit, zot inn rediz zot rapor ki zot inn soumet o prezidan par interim mardi le 24 zilye, leswar. Mo finn resevwar le rapor merkredi, le 25 zilye, e evidaman, mo finn lir le rapor rapidman. Mo bizin dir, se enn rapor volimine avek tou so bann anex e bizin, evidaman, pran letan pou kapav lir li an profonder. Se matin, mo finn soumet le rapor o Konsey de Minis, e swit a reynion Konsey de Minis, mo pe anons a lapopilasion, premierman, fidel a langazman ki mo finn pran devan lapopilasion, mo pe rann le rapor piblik imediatman. Donk, toutswit apre mo pwin de pres, li pou disponib lor sit di PMO. Dezieman, nou pe met sir pie enn komite interministeriel ki pou prezide par momem, kot nou pou etidie le rapor an profonder e pou travay lor enn stratezi de so inplemantasion. E trwazieman, evidaman, sa se enn konsekans imedia de konteni de sa rapor la, ena de manm di gouvernman, laminis Roobina Jaddoo e le Deputy Speaker Sanjeev Teeluckdharry, ki finn mansione dan le rapor, finn ena enn finding an se ki konsern zot. E biensir, mo finn koz avek zot pou dir zot le konteni de sa finding an se ki konsern zot la. Le de finn dir mwa ki zot pou konteste le rapor, e zot finn osi dir mwa ki, an atandan, zot pou step down de zot pos respektif, an atandan ki lakour pou statie lor la. Mo bizin repet li ki mwa e mo gouvernman, nou determine a kas lerin de bann trafikan de ladrog dan Moris. Nou pe amenn enn lalit inlasab a tou le nivo. E dimoun pe trouv deza dan bann aksion ki mo'nn deza fini pran e ki finn donn rezilta. Parski, a se zour, nou finn reysi demantel enn sertin nomb de bann gro rezo ki ti pe opere, ti pe opere oparavan an tout inpinite. Ziska ariv demantel laboratwar. E finn ena osi bann sezi de drog san presedan. Nou aksion o nivo di gouvernman, biensir, li pe kontigne. E apre le konklizion de sa rapor la, biensir, nou pou pas a enn letap siperyer dan nou lalit. Mo kont lor kooperasion de tou bann Morisien pou nou kapav kontigne sa konba la. Vwala seki mo ti ena pou dir. Mo pas zot laparol a bann kestion. Enn kestion semantik. Enn kestion semantik. Ou finn exiz zot demision, oubien zot finn tender zot resignation par zot volonterman? Kan mo finn koz avek zot lor le finding ki lakomision finn fer, premierman, zot inn exprim zot dezakor par rapor a sa bann finding la. E biensir, zot pou konteste seki ena. E toutswit, mo bizin dir, san ki momem mo bizin dimann kwa ki se swa, zot inn dir dan sa ka la, zot pou step down, parski mo krwar dimoun inn trouve nou ena enn prinsip o nivo di gouvernman, kot dan bann ka ki nou panse bizin fer li, ena bann kamarad, dayer momem, mo ka, kan mo ti pas devan enn lakour, mo ti kondane, mo'nn step down kom minis, me apre ki mo'nn gagn rezon avek Lakour Siprem, evidaman, mo'nn retourne. Donk, zot inn aplik lemem prinsip de zot prop volonte, e biensir, nou'nn dakor lor la, e la zot a koumans zot aksion. Ou panse bann minister inn gagn sa? Pardon? Remaniement du cabinet? Remaniement, non. Non. Kisannla ki pou asim sa de pos vakan? Ben, Madam Daureeawoo, Fazila Daureeawoo, pou asim linterima o nivo di minister gender. E nou pou ena kikenn, biensir, ki pou nome osi kom Deputy Speaker biento. Eski Sanjeev Teeluckdharry ti ofer egalman so demision kom depite? Non. Ou panse si ou bon ki ena enn deba parlimanter lor sa lwa? Kone, nou kapav ena deba, me avek otan de rekomandasion ki'nn fer par lakomision, si nou pou al dan enn deba, be, kouma dir, an dot mo, nou pe retard ankor bann eseans, alor ki, a premie vi, mo dir, a premie vi, parski mo pa ankor gagn letan etidie le rapor an profonder. Me a premie vi, mo trouv deza ena enn sertin nonb de bann rekomandasion ki'nn fer konsernan bann prosedir, konsernan bann institision. Donk, mwa, mo krwar ki, okontrer, nou bizin etidie zot, e apre, lerla, le komite va deside ki bann mezir pou inplimante. Me pou revinn a sa, mo panse, gete, zot tou nou realize ki sa komision danket la finn sieze komie letan. Mo'nn tann, mo krwar ena enn parlimanter ki pe dir ki, be, bizin enn deba o nivo di parlman. Me mo panse sa parlimanter la, si li ti ena vreman kiksoz a aporte de konkre, me li ti bizin al devan lakomision, e li ti bizin, okontrer, ed lakomision dan so travay pou vinn avek bann sizesion e bann propozision, ou avek bann, si zame ena bann ka ki li ti kone, me li ti kapav omwin donn sa a lakomision. Mo krwar pa ti ena kapav ena enn meyer platform ki sa, alor ki dan le parlman, pou ena enn deba, sa pou ale, pou kontigne, e apre pa pou ena posibilite fer lanket, tandi ki laba, li ena tou le pouvwar pou amenn bann lanket ki bizin, e pou al verifie, pou al tcheke lor seki pe propoze. Par rapor o zanket, zisteman, efektivman, dan lefe, ki prosedir pe swiv par rapor a sa de dimoun ki ou site la, ki lanket pe ena, ki... Non, me la, tou bann ka ki'nn refere, pou ena bann lotorite konserne ki pou anket lor la. Le Premier ministre, ou pe dir ou konpar ou pli avoka avek le ka de se de bann... Non, mo pa'nn dir mo konpar, mo'nn dir enn kestion de prinsip, sa ki mo'nn dir. Mo pa panse si zot demisione, lerla zot konteste le ka ti pli bon, parski zot inn, zot inside the... Ah, la mo krwar, eskiz mwa, fransman. Olie ou apresie ki zot inn step down depi zot pozision, zot inn res enn sinp depite. An dot mo, savedir ou dir mwa, mo ti bizin demisione, mwa osi. Non, non, pou reponn. Bon. La, se enn ka de ladrog ki mo... Pardon? Se enn ka de drog, pou de ladrog. Wi. Se enn komision. Wi, me ki zot pou al fer la? Non, mo pa dir ki zot pou al fer, me vi ki li konsern ladrog. Non, li konsern ladrog, li enn size extrememan inportan e sirtou enn konba, kouma mo dir, ki pou nou enn priorite ki nou pe amene. Be, zisteman, se larezon ki fer zot step down e zot, biensir, zot amenn zot aksion ki zot le, zot pou amene, me nou, nou travay pe kontigne. An okenn fason, li pou enn antrav a nou travay. Si sa seki ou le dir, li pa pou ena okenn linsidans lor nou travay, lefe ki zot manm di parlman. Donk, mo pa trouv lanesesite ki fer zot bizin, apre, ete, pa bien zafer. Be, alor, mo dir, sipoze, demin, zot gagn rezon divan lakour. Be lerla ki sa pou fer zot vinn depite? Lerla li pou tro tar? Non. Nou bizin fer. Seki mo pe dir ou, hein, pa pran li personel, mo dir, nou bizin fer. Konbien tan ou dispoze atann pou Milan Yacoub ki li rekiper so siez, Ou sinon, konbien tan ou done avan ki ou fer nonminasyon Christian Gill? Non, mo pena, li pa enn kestion mwa mo donn letan sa, li enn kestion gete, li pou al konteste, be nou a gete, parey kouma mwa mo'nn fer. Mwa mo'nn konteste, letan mo'nn konteste, mo'nn gagn rezon, be mo'nn retourne. Be mwa mo pa kapav dir konbien letan, parski li pa dan mo kontrol sa. Lakour se lakour, hein. Sa komite interministeriel ki ou pe koze la, biensir, li fer enn travay de fon lor bann institusion, et cetera. Ya. Par rapor a seki ou'nn lir, seki ou'nn trouve ziska aster la, eski ena bann mezir dirzans ki ou kont pran avan mem ki ou atann konklizion sa komite interministeriel la, la, dan le zour ki vinn? Mo bizin dir, ena plizier bann mezir ki mo deza finn pran, ki le gouvernman finn pran, e dayer, se pou sa bann rezon la ki ou pe trouv sa bann sezi ki nou pe gagne regilierman la. Mintnan, evidaman, nou pou analize, nou pou gete si ena dot mezir ki nou konsidere ki bizin fer pli vit ki dot, evidaman, nou va azir an konsekans. Mais pour vous, par exemple, quel est l'enseignement, quels sont les enseignements principaux de ça? Non, les get sa. Mo pa le dir enn zafer ki mo'nn zet enn koudey la, nou get le rapor. Mo le get le rapor bien an profonder, konpran bien osi sertin bann sizesion ki'nn fer, bann rekomandasion. Apre, lerla mo kapav dan enn pozision pou kapav explike. Lezot dimoun, kouma dir, parlman, parlman. Admeton ki bann institusion, dizon, lapolis, dizon, zot non site, ou panse zot bizin step down zot pos osi? Be, get sa, mo pa'nn al get dan le detay mintnan an konsernan bann lezot personn ki'nn mansione, parski pou mwa, li ti enn priorite. Mo ena de manm di gouvernman ki pe sieze o nivo de Lasanble, enn minis, enn deputy speaker. Donk, pou realize ki zot ka ti enn ka kot nou ti merit enn konsiderasion toutswit. E mintnan, an se ki sazi si ena bann lezot non ki'nn mansione dan bann lezot institusion, sa nou pou gete kouma. Me de tout fason, lanket pou bizin fer, hein. Lanket pou fer konsernan bann ka ki finn mansione. Apre, fode pa nou al inpe pli vit osi, fode pa, on va dir, mo fini kondann enn, malgre lefe ki enn non kapav mansione. Fode pa mo fini kondann enn dimoun an avans osi. Parski ena bann instans, ena bann institusion pou sa. Les allégations ki ou ti kalifie de blag de move gou de Peroumal Peren, ena bann findings a se sujet dan le rapor ki nou retrouve? Mo pena, wi, ena, efektivman. Mo pa pe rapel le mo exak ki finn servi, me bann mo la, li preske ariv a sa konklizion ki se bann blag de move gou. Ou pou trouv li dan rapor, inn tret sa bann alegasion la de telman farfelu. Apre, li bon pou dir enn zafer. Kan ti fer sa bann alegasion la, evidaman, mo ti outre. E mo ti ekrir a lakomision pou dir ki mo anvi gagn lokazion pou mo kapav vinn rebut seki finn alege kont mwa. E apre, par laswit, apre ki lakomision inn ekout enn sertin nonb de bann temwagnaz, lakomision lerla inn fer mwa par ki pena nesesite, parski zot inn ariv a zot prop konklizion. Donk, lerla mo'nn les zot tir zot prop konklizion e ou trouve dan le rapor, biensir, mo krwar, si mo pa tronpe, inn tret sa alegasion la de cock and bull story. Kone. Ou soulaze de la tournure, ou konsernan personelman, de sa finding de la komision sur sa depozision? Mwa, les mo dir zot enn zafer, li mem pou mwa, pa enn kestion de soulazman an se ki me konsern. Mo kone, mwa, mo ena enn konsians kler, mo kone mo pa ena repros lor seki inn alege kont mwa lor ladrog. Mem ki mo dir li, fransman, mem ki ena sertin inn rod zet labou lor mwa, kan inn rod montre ki ena foto mwa avek sertin dimoun, ok, pa fer nanye. Dan lavi, petet li koumsa ki ena dimoun panse ki se enn fason pou zot rod atak mo lintegrite. Me mwa, de tout fason, mo pa per, parski mo kler, E lakoz sa, zame mo'nn per. E dayer, kouma mo dir, mo'nn ekrir, mo'nn dispoze al divan enn komision. E kan ou al divan enn komision, ou kone ou size a kestion. Alor, mo, anytime, mo ti dispoze pou al sou cross-examination. Anou dir, se enn fason sou cross-examination. Me sa finding la, mo trouve, evidaman, li enn finding ki lozik, an se ki me konsern, pou mwa, dan mo ka, li pa bizin mem apel mwa, telman li ti ridikil, seki ti alege. Bann komiser inn soumet zot faktir, finalman? Pardon? Bann komiser inn soumet zot faktir, finalman, pa tro kone. Be, inn avoy lafaktir. Mo, fransman, mo pa'nn gagn lokazion get bien lafaktir, donk mo konsantre mwa plis lor le rapor, e evidaman, nou pou get lafaktir osi. Les, ena kamarad, pa... Rapor pibliye enn toto lor sit. Pardon? Le rapor lakomision pibliye enn toto. Le rapor, wi, kouma le rapor la, inn remet a mwa, sa rapor la, nou pou met li lor sa sit la, ena so ladres, anfin, zot pou gagn. Wi, wi. Bon, bann, zot pou realize, ena bann anex, ena le proceedings, sa. Dayer, fer bien atansion. Ena, dan le rapor, seki pou pibliye, nou pibliye, nou rann piblik. Parski mo pa le et akize, mwa, ki dir ki mo'nn bif sertenn parti di rapor, et cetera. Mo pe koz le rapor mem. Me tou sa bann anex la, mo krwar tou bann kamarad zournalis realize, ena komie non bann dimoun ki'nn vinn temwagne, ena bann dokiman konsernan bann institision, ki dokiman la konfidansiel, alor nou pa pou kapav met tou sa la lor le website, hein. Alor, se le rapor. Mintnan, nou va gete. Tu penses que c'était la bonne décision de nommer Madame Boolindajee au sein du avec post effectif, alors que tu es déjà auditionné par la commission avant? E mo pa ti trouv okenn rezon ki fer pa ti bizin nom zot a sa lepok la. Parski pa ti ena nanye kont zot, mem si li odisione. Dayer, ou trouve ena dimoun inn odisione devan lakomision e ki pa'nn trouv nanye kont zot osi. Donk, mo pa kapav fini, kouma dir, lakoz enn dimoun al odisione devan enn komision danket, savedir mo fini pas enn zizman momem. Ti ena enn dimoun ki ti retenir boukou latansion, se ti Raoul Boulboul. Dayer, li ti demisione kouma prezidan GRA, et cetera, apre so bann odision. Eski ena lezot aksion ki ou pou pran o nivo di parti par rapor a Raoul Boulboul, notaman? Be, sa nou va gete, o nivo di parti, nou va gete. Ou panse ki lakomision finn fer enn travay de fon an se ki konsern so travay? Mo pa tande la. Exakteman ki pe repros a Rina Jadoon e a Sanjeev Teeluckdharry dan le rapor? Bon, get sa. Bon, mo va fer enn ti rezime de seki linn fer. Tou, ziska taler, tou dimoun pou trouve seki finn repros a mo de kamarad. Zot pou trouv li. Est-ce que c'est un coup dur pour le gouvernement de, enn sel zour, de dimoun demisione? Bien sir, bien sir, pou mwa personelman, pou mo gouvernman, pou mwa, evidaman, li enn kou dir. Kot mo de kamarad bizin step down, an atandan ki zot al konteste sa finding la, wi. Dayer, mo bien sagrin osi. Sa, lezot ki pe anvi reintegre zot osi. Lezot ki deza sispandi, ki pe atann ki zot reintegre. Posib. Minis, qu'en est-il de la drogue qui disparaît ? Satisfait de l'enquête qui a été faite pour la... Non, ki ladrog inn? La drogue, de point de vue, Ah, inn diminie. Dan, ki nou pe koz dan zeneral ou kwa? Non, ki disparet. Ah, sa ka, wi. Alor, efektivman, piske finn evok sa, mo pa kapav pretann ki mo ena tou bann informasion, me evidaman, kom enn gouvernman e kom Premie Minis, li pou very disturbing si nou ena enn kantite ladrog ki'nn sezi, e kan inn analize, ou trouv se pa 13 kilo, seki'nn alege, ki manke. Alor, evidaman, nou pa la, nou, kom enn gouvernman, pou kouver ki ki se swa, parski nou le konn si ena enn verite, nou le konn laverite. E mo finn gagn lokazion koz avek lansien ziz Lam Shang Leen, piske limem linn fer enn lanket la, enn komision danket ki linn prezide, e mo'nn demann li si pa li pou dispoze limem fer enn lanket lor la. E linn dakor. E donk, li pa pou la, mo krwar li pe parti, me a son retour, donk li pou fer sa lanket la. Si nou le konn laverite, hein, ki'nn arive. Konsernan le komite interministeriel, konbien de tan ou pe donn sa instans la pou fer so travay? Ah, mo pa, difisil pou dir konbien de tan, me get sa, nou bizin realize, li enn gro rapor avek boukou rekomandasion, li pe koz lor boukou institision, nou pe koz lor lapolis, lapolis nou pe koz lor l'ADSU, nou pe koz lor ladwann, nou pe koz, anfin, enn pake institision, mo ale mansionn zis kelke-zin, ena enn pake institision. E donk, le travay bizin fer, me nou bizin fer enn travay ki, biensir, ki pou aport bann rezilta konkre. E apre, kan nou le rann bann institision pli efisian, se avek sa bi la ki, biensir, nou pou get tou sa bann rekomandasion ki'nn fer la. Sa pou koumanse, hein, parski yer, pa ki koumanse. Parski yer sa, nou dir bann polisie debout, tousala. Eski bann se l'ADSU ki nou bizin get avan? Fer atansion, bann polisie vere. Parfwa, get mwa mem, kan mo dir enn zafer, mo pa pe dir ki sipa de movez fwa, ena zournalis al raport li, me parfwa petet zot raport li diferaman. E lerla, ena politisien, malerezman, de lopozision pran sa, vini dir, "Ala, li la, get sa, get." Sir Anerood inn dir, dayer, seki mwa mem mo'nn deza dir dan lepase, ki o nivo de lapolis, malerezman, ena kelke ofisie ki finn azir kont lalwa, ki pa finn respekte sa responsabilite ki zot inn ena la. E enn, de se fet, zot gat deza limaz de linstitision. Li pa zis o nivo de lapolis, sa, ena lezot institision osi, me ki zot gat limaz de linstitision. E biensir, kan nou pe koz lapolis, nou pe koz lotorite. Samem kot dimoun bizin ena plis konfians. Alor, si samem linstitision kot dimoun bizin ena plis konfians, ki la pou law and order e ki bizin konbat lakriminalite, kan ou trouv enn de ofisie al fer bann zafer kontrer a lalwa, me normal, li vreman revoltan e li inakseptab. Alor, se pou sa ki bizin ena bann lanket, bizin pran bann sanksion. E koumans par la, l'ADSU, la refont de l'ADSU, sa? Non, me nou, li pa enn kestion kot nou koumanse. Mo, get mo, res mo redir enn zafer. Fode pa panse ki pandan tou sa letan la, nou pa'nn fer nanye, e ki aster ena enn bann rekomandasion de komision, aster ki nou pe al koumanse. Be ena boukou zafer ki nou koumans fer, le travay li ongoing. Me biensir, sa rapor la, li aport nou ankor enn plis, parski avek sa bann lezot rekomandasion ki'nn fer, evidaman, nou pou bizin gete ki manier nou amelior, ke se swa an term de kalite de bann ofisie, ke se swa an term de prosedir, e ke se swa an term de resours ki nou done pou kapav konbat ladrog. Sa course of action ki ou'nn swazir par rapor a Robina Jadoo e Sanjeev Teeluckdharry la, eski sete sel course of action ki'nn diskite zordi, oubien ena lezot posibilite, lezot solision posib a... Non, mo pa pou rant dan bann lezot opsion ki ena. Zot, dayer, course of action, se zot ki vinn demann pou ki zot step down. Be mo krwar, e li ti deza kler, kan zot mem, zot inn demann pou step down in the meantime, mo krwar ti meyer course of action. Olie ki nou ale, nou al reflesi lor bann lezot course of action. Sanjeev Teeluckdharry, Rahul Gokhool, Robina Jadoo de Lotus. Si nou anvi enpe pli mean, nou kapav dir Judani dan le couloir du Sun Trust. Eski le MSM pa ase ermetik fas face à la menace de l'infiltration de la mafia de la drogue? Get sa, la, ou pe fini dir mwa, koumadir, sa bann dimoun la inplike. Mwa, mo kondann zot, mo fini dir ki zot inplike dan trafik ladrog. Fransman, ena enn rapor. Ena lanket, rapor la mem rekomann ki bizin fer further investigation. Rapor la pa'nn kondann zot, pa'nn dir ki zot inplike dan trafik ladrog. Rapor la ena bann finding ki rapor la trouve, dapre li, ki li pa korek. Right? Dayer, se pou sa rezon la mem ki fer zot pe al konteste, apre zot inn step down. Mintnan, mo pa kapav, koumadir, mo la, mo dir, be, koumadir, zot inn vinn bann konplis, oubien zot bann trafikan. Donk, lakestion de sipa eski bizin ermetik ou pa, mo pa krwar li poze. Sesi di, mo dir ki les ena lanket va fer ankor, bizin aprofondir, e nou va gete ki outcome de sa bann lanket la. Me li pa inpoz okenn refleksion intern lor lamanier MSM evalie so bann aderan, manier zot vini, eski se kanmem de manm du MSM, enn deputy speaker, enn minis ki et touse par sa, nou ena Arif Gulbul, sa koumans a fer inpe boukou. Eski se pa santiman ki anim ou antan ke lider du MSM? An tou ka, mo krwar lapopilasion konn mo sinserite, konn mo lonette, lapopilasion kone ki manier mo determine dan sa konba ki mo pe amene pou kas lerin bann mafia de ladrog. Mo krwar sa, li deza rasiran pou sa pei la. Dayer, mo bizin dir seki mo deza dir, dan lepase, sou le gouvernman travayis, ti pe soutir bann mafia, parski pa ti pran okenn aksion. Komision danket, kifer pa'nn mete pandan regn Navin Ramgoolam? Kifer? Dir mwa. Ki so explikasion? Konbien fwa dan parlman nou'nn dimande, nou'nn dir, Premie Minis, nou panse avek seki pe arive dan pei, dan sosiete, bizin met enn komision danket. Li refize, li banaliz sa. E ena bann zafer ki malerezman mo pa kapav dir piblikman, me mo, par kont, mo kapav dir ki ena sertin mafia, sa rises ki zot inn akimile la, sa rises finansier e ot ki zot inn akimile, li fer vreman gagn per. E kan mo'nn trouv ki manier ena inn kontigne fer zot bann aktivite, kot zot inn expoz de milion e de milion de roupi, e ki zot inn perdi, parski kan ena bann sezi, imazine si mo pran sa ka de 135 kilo la, kone konbien milion roupi zot perdi? Me neanmwin, zot kontigne ankor. Savedir ki kantite resours zot ena. Me sa bann resours la, pa'nn akimile depi nou, nou vinn dan gouvernman 2014 ziska zordi sa. Mo pa pe koz de milion de roupi, si mo dir de miliar inn akimile. E le rezo ki ti'nn met an plas, le rezo ki ti pe fonksione, e ki rezo la, evidaman, li pa enn rezo ki limite a Moris. Mo pa le mansionn lezot, sertin lezot pei, me nou kone zordi, par exanp, ena ladrog ti pe sorti ki kote, inn tranzit ki kote, inn vinn kot sa, e apartir de la, inn sey fer rant a Moris. Nou kone, gras a bann informasion ki Moris inn done, ena dan sertin pei, inn aret bann dimoun ki ti inplike dan trafik ladrog. E mo pou al pli lwin pou dir ki ena ti inplike dan trafik, pe fer trafik, ti pou rod amenn zarm dan Moris. Alor, lakoz sa, li enn zafer extrememan serye, li enn zafer extrememan, pa zis serye, li danzere. E nou bizin koudme, mo'nn dir, nou bizin koudme tou dimoun. Li la, li pa enn kestion politik, li enn kestion kot nou bizin koudme tou dimoun. Tou dimoun ki oule ki nou pei pa kontigne et anpwazone, parski nou tou vilnerab. Nou tou vilnerab. E nou bizin pans noumem, nou bizin pans nou fami, nou bizin pans nou bann zanfan. E mo krwar si nou tou ena sa volonte la, nou tou, e kot bizin denonse, lakoz sa mo dir, ena dimoun kot bizin, zot ena kot sertenn informasion, ena inn denonse, ena dimoun ki'nn denonse, ziska ler dimoun pa kone ki sa bann dimoun ki'nn denonse la. Parski bizin ena enn sekre absoli. Apre, ou bizin ena bann dimoun de konfians ki travay lor sa bann case la. Kouma mo dir, sa osi enn problem. Me mo krwar dimoun konn sa determinasion, donk, de nou gouvernman. E lakestion ki, eski pou ena, sipa pou rod infiltre ou lot, mo krwar, sa mo kapav rasir dimoun, pena pou trakase lor la. Eski ena personn dan lansien rezim ki vinn aplike dan rapor? Anfin, mo pa kone si ena, mo pa'nn lir net bann lezot dimoun, parski, kouma mo dir, toutswit la, mo ti pli konserne avek bann dimoun ki deza aktielman o nivo di gouvernman, dan le parlman. La minis Dorion ki hearing to gender, eski se tanporer, letan kelke zour? Wi, se pandan ziska ki le ka de Roubina va statie. An parlan de sa, ou bizin rod enn Deputy Speaker la, dan le zour ki vinn, parski Deputy Speaker bizin ranplase, enn minis, bon, enn minis an mwin. Eski ou resi koz avek Showkutally Soodhun pou resi retenir li fas a sa lof alesan ki li gagne? Non, mo pa, get sa. Be, mo, get sa, mo pa al dapre seki lagazet inn pibliye. Mo pa fer politik dapre seki lagazet inn, seki lagazet inn pibliye, seki lagazet pran so responsabilite, seki inn pibliye, hein. Mo krwar dayer dimoun inn lir. Ce soir, wi. Be, get sa, se enn zafer, premierman, li istorik osi, ki pou la deziem fwa, nou gagn enn prezidan de enn si gran pei, enn pwisans mondial ki vinn rann nou vizit. Evidaman, se enn gran loner pou Lil Moris. E li met nou, biensir, lor enn nivo ankor plis mondial. Enn gran loner, e mo bien kontan. Pardon? Wi, biensir, dan bann zafer spesifik. Wi, sa, enn lot size. Premie Minis, le prezidan sinwa finans boukou bann larzan dan bann pei Lafrik pou li al vizite. Eski ou se depi limem tan? Sorry, mo pa'nn ekoute. Finans boukou zarm dan bann pei Lafrik ki ena oligark. Wi. Bann raporte. Eski pou Moris, se pou lamem soz, eski pou dir, bann zarm. Mo pa kone, mo pa kone si pa inn finans zarm, et cetera. Gete, nou, Moris, zot konn nou relasion avek Lasinn, zot kone ki bann proze kot momem, mo'nn gagn lokazion, mo'nn fer bann reket pou ki Lasinn finans nou, Lasinn ed nou. E li pa zis enn kestion de finansman, led teknik, lesanz kiltirel, lamitie ki nou ena. Donk, me an se ki sazi bann proze, evidaman, mwa, mo get bann proze ki konkre e ki pou raport a lapopilasion an zeneral, hein, otan ki posib. Donk, parski Lasinn, li ena boukou bann gran pon ki zot fer, eski ena proze pou nou bann pon dan Moris? Bann pon? Wi, bann proze tre interesan ki zot fer. Eski nou pa Mo pa al dan le detay de bann proze. Konsernan leka Soulier Cinq, eski ou gagn letan koz avek li lor bann alegasion dagresion fizik ki ena lor enn kameramenn? Wi, biensir, mo'nn koz avek li, parski kan mo'nn trouv bann zafer ki'nn paret, evidaman, mo'nn koz avek li, me li nie ki li finn, parski li'nn fer alegasion ki li'nn bat enn kameramenn, enn fotograf. Be, li nie, be, selman, ena lanket, lapolis pe fer so lanket, parski seki mo kone, ki ena enn deklarasion, bon, a la swit de sa deklarasion la, pou pran statement, si ena temwin, et cetera. Be, nou gete ki arive. Parski la, ou pe ena enn version, mo pe trouv enn lot version, donk, nou get. konklizion. Nou pa gagn repons kler lor la kestion Pravin sur la proposition de Shaukat Ali Soodhun. Eski li enn propozision? Eski li pa enn propozision? Mo pa kone, mwa, lagazet ki'nn pibliye, se kisannla inn pibliye, mo pa kone, enn zournal, mo trouv. Anfin, mo pa rapel kisannla, me inn pibliye sa, mo trouv sa lor media. Mo pa kone ki lof inn fer. Pou revenir o size de drog, eski ou pe prevwar enn revizion de la politik anver le konsomater? Wi, nou pou ena enn refleksion ki bizin fer lor la, parski toultan, anfin, bien souvan nou koz lor bann trafikan, evidaman. Li inportan ki nou koz lor trafikan, li inportan ki nou azir kont trafikan, parski si pwazon la mem pa rant dan Moris, evidaman, nou pli proteze. Me nou pa bizin bliye, ena bann konsomater. Bann konsomater, se bann dimoun ki malerezman, zot, bon, dan nou lalwa, kan ou konsome, ou komet enn ofans, hein, me ou osi enn viktim. Alor, nou bizin ena enn fason kot nou pou kapav ed sa bann konsomater la, pou zot sorti dan sa spiral ki'nn rantre la. Ena inn rant, inn fek koumans rantre. Donk, ena inn rant bien ladan. Donk, bizin trouv zisteman lafason, ki manier pou fer de sort ki bann dimoun sorti ladan. Enn zafer, efektivman, ou poz enn zafer tre, tre inportan osi, lor ki, dayer, le National Drug Control Master Plan osi, lor ki nou pe travay, be li, mo krwar li tom bien, parski tousala vinn ansam, e li pou permet nou enn stratezi global par rapor a tou bann dimoun ki inplike. Mais ce n'est pas l'opinion du ministre Mentor. Pardon ? Ce n'est pas l'opinion du ministre Mentor. Li, o parlman, li dir, dirsi lalwa kont bann konsomater, c'est ce qu'il vient de dire. Non, dirsi lalwa kont bann trafikan. Hein ? Lor de la PNQ, avek Xavier Duval, li dir, dirsi lalwa kont bann konsomater. C'est ce qu'il vient de dire. Nou, anfin, dirsi, se li ena lopinion. Mwa, mo panse. Pa ou lopinion, sorti, nou gagn lopinion. Non, mwa, mo lopinion, se ki mo panse nou bizin enn refleksion lor la, e mo panse sa bann dimoun la, ena pa mal ladan ki se, ofe, se bann viktim, bann dimoun ki nou bizin akonpagn zot, nou bizin trouv enn fason kot nou tir zot dan sa spiral la. Depenalizasion pa daktialite. Non, pou le moman. Alor, osi dan laktialite, le proze de lwa lor trafik bill. Ki bill? Non. Road traffic bill fek adopte. Oh, road traffic. Road traffic bill. La, nou la lor road traffic la, wi. E ou anvizaz osi ke vinn pli sever par rapor a bann drug driving? Drug driving, nou bizin ena enn fason, bien evidaman, pou nou kapav analiz e fer de sort ki nou kapav prouv, parski avek sa bann zafer de drog sintetik, et cetera, evidaman, drug driving, li, nou bizin, pena okenn konpromi lor la. Li parey kouma nou pe koz lalkol, lalkol o volan, me drug o pli pir. Non, san pitie lor la. Parski la, nou bizin fer enn diferans ant drug driving ek enn dimoun ki pe konsome, ki li, malerezman, li'nn hooked on lor la, e ki bizin, okontrer, akonpagn li, bizin trouv enn fason, ena bann tretman, e nou bizin revwar sa, zisteman, lafason ki mem nou tret dimoun. Eski ena bann konklizion de rapor ki finn etone de par lanpler e le ramifikasion? Non, mo pa, les, kouma mo dir, la nou pou al dan rapor la limem. Lekonomi paralel ki zener le trafik de drog ena bann lefe dezastre lor lekonomi dan pei. Le gouvernement de la Banque Centrale finn dir resaman ki pa trouv la nesesite de ranplas le biye de, le koupir de 2000 roupi. Donk, ena bann magouy an Inde, du jour au lendemain, finn sanz bann biye. Eski ou panse ki sa osi enn politik de la Banque de Maurice, enn refleksion a se size la ki bizin angaze, parski le rises ki bann la finn akimile, se pa meti labank, se pa meti okenn par, forseman, li anriki ki par dan bann lakaz. Eski se enn refleksion ki ou panse, antan ke minis de Finans, antan ke Premie Minis, se enn refleksion ki sa pei la bizin angaze, sanz bann biye pou zisteman koup lerb anba lipie bann ki finn amas bann rises an likid? Mo panse nou bizin kontign reflesi. Definitivman, nou bizin kontign reflesi. E ena enn zafer ki bien inportan, se ki zisteman, seki ou'nn dir, parski par rapor a dimoun, e li pa zis pou ladrog sa, hein, nou pe koz dimoun ki fer money laundering, dimoun ki amas larzan, ki gard li par bann biye 2000. Alor, tousala, se enn konba. Alor, nou bizin kontigne monitor, get enn kou, par rapor a sirkilasion, et cetera. Mo pa le al dir bann zafer ki plis ki bizin, me efektivman, bizin konstaman ena enn refleksion lor la. Ou ena enn pozision arete kouma le gouverner ki dir non, pa bizin sponsor. Non, mo'nn get bien seki li'nn dir. Li'nn dir pou le moman. Mo pa pe dir, parski get sa, nou pa kapav fini dir, mo pa kapav dir dan, sepa, dan 2 an, dan 5 an, ki pou ena. Li difisil. Right. E non pli, nou pa kapav dir, sepa, nou pa pou fer li, e savedir dan 5 an, 10 an a venir, ki sitiasion inn devlope, ki'nn arive, nou pa kapav fini pran enn pozision. Nou pe monitor, nou pe gete. Dayer, ena enn lot issue osi, me selman valer dizour, mo deza reponn dan parlman pou dir, valer dizour, li pa zistifie. Lakestion de counterfeit notes osi, hein, parski nou finn ena bann ka de bann counterfeit notes ki zot inn fer, kwaki li ena enn diferans, me li telman bien fe ki pou enn dimoun ordiner, li vinn inpe difisil, amwin ki ou get li bien, not la, enn par enn. Alor, akoz sa ki nou lans osi enn kanpagn, Labank de Moris inn lans enn kanpagn avek panfle pou donn bann explikasion, ki bizin fer atansion. E ena bann dimoun osi, o nivo de bann magazin, zot ena enn laparey, me malerezman, dan sertin ka, nou trouve zot pa'nn konn servi laparey la. Alor, sa osi, ena enn sansibilizasion ki pe fer par Labank Santral opre de sa bann antreprener la.